Croeso I fis Mai yn Trap. Fel arfer, mae'r mis yn llawn bwrw mas ffri. Mae croeso I bawb yn caffi ar hen ysgol, dydd Llun hyd I Sadwrn, 1:00 y bore, tan 1:30 y prynawn. Mae diod, bwyd sydyn a chacennau ar werth, mewn amgylchedd glân fydd wrth eich bod. O bore Sadwrn yn dechrau am 9:45 y bore, mae HE. Dewch I ymuno â nhw I chi gael blas ar y ffordd iach o fyw. Dewch i'r hen ysgol ar fore dydd Sadwrn am 9:45 I ymuno yn y clwb Tai Chi. Dewch I eistwythio, ymlacio a joio. Os hoffech ymuno ar fyd technolegol, yr hen ysgol am 10 o'r gloch yw'r lle I ddod ar fore dydd Llun. Ewch ar y we a cysylltwch ar e-bost gyda tiwtoriaid sydd... Hilda, sut wyt ti'n mwynhau dysgu defnyddio computer? Dwi wrth fy modd. Dwi'n medru cysylltu gyda phwyllgor y WI, cyfnewid syniadau, lluniau a negeseuon. Beth hoffet ti wneud nesaf? Mae'n ddiddordeb pennaf yn cysylltu gyda nwyres Ffion yn Leeds. Dwi'n edrych mlaen I weld hi a siarad â hi. Mae hi yn byw mor bell a bydd Skype yn dod â hi I'm hystafell fyw. Degfed o fai yn dod ar ras hwyl flynyddol I godi arian I achosion da, gan ymylynion gyda Peter Hengrofft, trysorydd y sioe. Ar y maen o ddydd Sul yn mis Mai, fe fydd ras hwyl flynyddol sy'n dechrau am 11:00 o gloch tu allan i'r Cennin Arms Trap. Fe fydd yr arian eleni yn mynd tuag at Brains Trust, Cymdeithas y Galon Brydeinig a Sioe Trap. Dewch I gymeryd rhan, rhedeg neu gerdded, neu jyst I fwynhau yr awyrgylch o amgylch... Croeso trwy'n galon bob amser yn sefydliad Merched Trap. Ar y bedwaredd a 10, mae gwledd yn eich aros. Dyma Jean yr is-gadeirydd I roi'r hanes. Mae sefydliad Merched Trap yn cwrdd yr ail ddydd Mawrth bob mis yn yr hen ysgoldy Trap. Mae croeso cynnes I chi ddod I ymweld â ni ar y 14 o'r mis nesaf, mis Mai. Os hoffech gadw I fynd gyda ffilmiau diweddara, dewch ar y 4:20 I weld Leidys yr Ardd am 7:07. Dyma Cath am manylion. Am nos Wener, y 4:20 o fai, am 7:07, bydd y ffilm Les Miserables yn dod i'r hen ysgol Trap, yn dod i'r sioe gerdd lwyddiannus byddwch yn barod a'ch hancesu bapur. O dan nawr sioe Trap, mae saethu colomennod clai wedi cael ei drefnu yn Llansawer. Mae Gordon yma I roi'r hanes. Ar ddydd Sadwrn y 25 o fai bydd saethu colomennod yn cymryd lle yn Llansawer dan nawr sioe Trap drwy gyniatad clwb saethu colomennod Llansawer. Llywydd y dydd bydd Mr Keith Roberts o Roberts Concrete am wybod. I ddechrau am 12 o'r gloch, croeso I bawb. Ffawt a chrefft sydd ar nos Wener olaf y mis, dewch I ddangos eich sgiliau am 7:07. Dyma Olga a'r hanes. Bydden yn cwrdd ar nos Wener olaf y mis I gael sesiwn o glonc ac I gyd newid sgiliau crefft, gwau, crosio, gwynio ac ailgylchu.